Llamémosle moda, que motos nuevas, le sacan las luces, le sacan las patentes, le cambian el caño de escape por uno deportivo. En la mayoría de los casos son menores de edad que andan conduciendo las motos, demostrando sus destrezas, haciendo wheelie a alta velocidad, sin casco protector. Se ha tratado de combatir de todas las formas habidas y por haber, en conjunto con inspección, haciendo operativos. Se han formado grupos de WhatsApp donde se avisan. La verdad que, como yo siempre digo, la educación empieza en casa, así que esto va un mensaje para los padres, que cada padre tiene que saber qué es lo que está haciendo su hijo en la calle y si le dan una moto, sépanlo que es más peligroso que un arma de fuego, porque no solamente se pueden matar sus hijos, sino matar a un tercero. Ni hablar que en la gran mayoría no tienen carnet de conductor y, como dije, el casco protector. Esto no se combate de otra manera, como en su momento lo hicimos allá por donde soy oriundo, en Cerrito, que es mano dura. ¿En qué sentido? Multa, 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 retención, no hay otra. Y no con pagar la primera cuota de la multa o de la retención que le devuelvan la moto, no, que terminen el plan de pago. Y ahí recién retiran la motocicleta. Por eso es lamentable ver los sábados, bueno, ya ahora en época de verano, todas las noches, cómo andan los grupos de 10, 12 motos mostrando sus habilidades y poniendo en riesgo la vida de terceros y así también perturbando el descanso de toda la gente mayor y gente enferma, porque pasan por acá por el centro, que tenemos el policlínico, o también por la zona del hospital, que hay gente que está internada y el ruido de las motos lo exalta. Así que es un tema a trabajarlo, pero sin duda alguna que toda la víscera que más nos duele al ser humano es el bolsillo, así que no hay otra que, desde mi punto de vista, poner mano dura en ese aspecto. Un problema que le está generando gastos al Estado, desde el punto de vista de la movilización de personal de seguridad, y también en el ámbito de la salud, por heridas propias y también a terceros, digamos. Sí, totalmente. Nosotros todavía tenemos un funcionario que fue colisionado hace más de 3 años atrás por una moto en la entrada del 5º cuartel, donde le quebró las 2 piernas y todavía está sin trabajar. Ni hablar, como vos decís, el movimiento de combustible, de móviles, todo eso. Y otra cosa también que la gente está muy confiada, por decir así, al dejar las motos en la vía pública. Ha habido casos que le han dejado con la llave colocada, sin ningún tipo de medida de seguridad. El día domingo a la madrugada tuvimos un hecho donde 3 menores de edad intentan sustraer una motocicleta en la parte posterior del casino, en el estacionamiento. Son sorprendidos por un funcionario policial que salía de servicio adicional, detenidos, ¿no?, y recuperaba la moto. Pero ha habido muchos hechos de sustracción de motocicleta por confianza de sus dueños. Esto suele suceder y no es la primera vez, digamos, ¿no? No es la primera vez, por eso por ahí leo que Victoria no es la misma que antes. No es la misma que antes. Tengamos un poco más de cuidado, sabemos que los fines de semana viene mucha gente, que generalmente no es la gente de afuera que sustrae las motos, son, como yo digo, autóctonos de Victoria. Por eso, seamos un poco más cuidadosos.